To, pini ladak Langvoku picnic spot along ilitum Lumbajong APHLC a-CC committee pen chepatirpi ponsi nanglitum aphan ladak anisan churapedang pu nangkevan alanglitum chepatirpi pon alangli Albinus Akehai aphan nangkerup parpiklo. Anparta nanglitum aphan nangkarjap pithip nanglitum CC a-president Akehai David Kathar alangliphan ta ilitum choro nangji, nanglitum aphan kaike ta nangkarjap pithip. Lasi neli kethan ui ke avelo, nangtum ta kevang pen kangchir kelang-ir kadokave ta dopo, churang kechui ta porlo, sitame iphi dini ilitum chethan lahelo. Non kedamtang election ahut ilitum kerem lake ilitum kerem kali. Lake ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi along kedo atum. Nangli jonghe plang abang, nangli jonghe thek abang, nangli jonghe re abang, jonghe chosma kik chiku abang, jonghe gari keding nam abang, nanglitum kelun nailo ke, non adu election ke angthek chepaklang daklo. Athema aparty langle pil sitame J I Kathar Akehai ason thek sera le aphansi election kepahai nai pu nanglitum mathasi ilitum vote jokpet si pehai nangji apotlo. Pehai det asonte pini Karbi atum re tanglo pu angthek doji apotlo. Sitame ilitum thek sera aphan chongvai thekthedet, pahai thekthedet ke ilitum Karbi atum anta lupiklang, paphipiklang pu angthek keklang daklo. Nangli jonghe nangli ha pachar nim tame, nangli jonghe gari atum kesuvek tame, ta nangli kematha ta lelelang, nangli rong longri rongpat kecherai komi nangli kehang ave, nangso nangsu rengdok rengni nai Karbi Anglong thirthip nai pu nangli kematha ave abang thulo. Lasi nanglitum aphan anta neli choningrilo, ilitum khei longri aphan kachesong along si kaike ta ajak thip thip nangji, elongri kaike ta jokvan nangji, edet ekhei kaike ta jokvan nangji, ilitum keduk kelak kepaphi uprong atok atok kedo atum si ilitum saguri ta long nangji, lapen ilitum kam jam tame ilitum choklem longri pu anut tira bang putin ta matha thek nangpo, lapen laso kematha thek longri atum APHLC atum hailote, nanglitum aphan si atovar kethok rongpo. Lahelo, si nanglitum aphan anta me nangchoningrilo, dak nangtum Lumbajong along sitame David Kathar Akehai alang nanglitum aphan arjap pithip nanglitum aphan nangjaponlo, lasi nanglitum anta me alangli kengkam along kepachetondun pen nanglitum karjapdun thip pen kaike ta kachesong dun pas nanglitum aphan ningthelo. Lasi nanglitum kadokave aphan ta lam thansi neli lamthe pijut kalo, kardom.